שלום אליך אלו וחמי הצלחה נצלח את חיילינו ואת מדינתנו ותכסיב ליהודים היתרה ושמחה וששון ועיקר תיבי דמי חודך המשכיל ואדוני עמו כן יהיה עמנו תמיד כן יהיה עמנו תמיד אמן מי שברך לאבותינו אברהם יצחק ויעקב ושברך בכל הקהילות הקדושות התמימות והישרות בכללם הוא יברך כל הקהל הקדוש הזה גדולים וקטנים הם ונשיהם ובניהם תמידיהם כל השלהם מלכה דעמו יברך יד חון מזכי יד חון אמן ישמע בקלצלות יחון אמן וברגול מתשתזו מכל צרה ועקתה וממרד אדוני מסעדכם ויגן בעדכם פרוסקה שלום עליכם ואיתה בינינו ביניכם אהבה ואחווה שלום ורעות ויסלג האל צנעת חינמי ביניכם ויאמר די לצרותיכם ויזמין לכם את פרנסתכם ושמור עול הגלות והגויים מהרה מעל צוואריכם ויקוים בכם מקשקתו בדוני לעבודכם ושמח לכם ככם אלף פעמים ברך אתכם כאשר דיבר לכם ולציון כהלכם יהי רצון ולומר אמן סברי מרנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם חורף אלי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא עצי בשמים אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מאורי האש ברוך אתה אדוני אלוהי מלך עולם המבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך בין ישראל לעמים ובין יום השביעי ששת ימי המעשה ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול